Noćna duga. Svladala me danas neka tuga, došla je sva užurbana, nijotkuda, zaplakana. Kaže strašno da ju boli rebro što mu otac uze, od njeg da su njene suze. Stvorena je kao sidro u crnoj zemlji zlobnog carstva, zarinuta, zapiknuta, kao bodež da se rani. Svladala me kao neman, crnog jada neka slutnja. Pobjedila i utukla me, kao da sam sav od perja. Bila je to kao mrlja, jedna blijeda noćna duga.